Oke bos, persiapan pengiriman untuk mesin cacah chopper blender pakan ternak ya bos. Kita pakai dinamo pompa air ya. Dan ini yang pesan pisaunya kemarin mau kita bungkus ya. Ini seperti ini pisaunya bos. Untuk lubang 12 mili dan tebal di 3,5 mili ya. Ini sudah ada pengunci tengahnya seperti ini. Tinggal pasang saja ke dinamo ya bos. Tinggal pasang saja ke dinamo. Terima kasih buat teman-teman yang sudah memesan mesin cacah chopper blender pakan ternak bos. Kita kirimkan.